Powietrze pachnie grobem. Pół roku pachniało mi grobem. Hej, Czudra! Dlaczego odszedłeś z taboru? To już nie ci cyganie. Nie ci. Potrafią zamienić konia na złoto. I nóż, i duszę. Powiedz mi, Czudro, kto więcej wie, głupiec czy mędrzec? Głupiec. Mędrzec wątpi we wszystko. Dobrze być głupcem. Dużo mądrości, dużo smutku. Co powinienem wiedzieć, gdybyśmy się więcej nie zobaczyli? Nie kochaj pieniędzy, oszukają cię. Nie kochaj kobiet, oszukają cię. Spośród wszystkich win najbardziej upajająca jest wolność. Wstawaj o świcie i zapamiętaj, że zachód nadchodzi wtedy, gdy się go najmniej spodziewasz. Żyj długo, zobaczę, i niech twoja śmierć przyjdzie we właściwym momencie. Tabor wędruje do nieba. Na motywach opowiadań Maksyma Gorkiego. W rolach głównych. Scenariusz i reżyseria. Zdjęcia. Muzyka. Tabor wędruje do nieba.
Cztery króle. Na cześć nowego XX wieku, panowie. Pańskie zdrowie. Dziękuję. Tak jest, panie poruczniku. Tańczy pan walca? Nic, a nic nie umiem. Proszę położyć prawą rękę na moje lewe ramię. Tak jest. Robertson? Słucham. Jaki będzie ten wiek XX? Cały zagmatwany, panie poruczniku. Znaki Zodiaku są ze sobą sprzeczne. Za 16 lat nastąpi koniec świata. Panie Balincie, czego? Niech pan patrzy. Bez szaleństw. Nie mogłeś zaczekać do jutra? Nie mogłem. Nocą zarzuciłem sieci, żeby się dowiedzieć, jaki będzie nowy rok. Teraz wiem, że będzie przepiękny. Niech pan patrzy. Z tej strony Karpat nie znajdzie pan takich koni. A i z tamtej też. Poświeć. Państwowych nie biorę. A nie państwowe? Powiedziałem, nie biorę państwowych. Nie bierz, mój drogi, nie bierz. Jutro zaprowadzimy je na jarmark w Segedzie i sprzedamy za czyste złoto. Nie państwowe do stajni. Proszę zaczekać, nie rozliczył się pan z nami za poprzednie. Jak będzie? Ty zawsze, zobar, skoczysz do gardła w niewłaściwym czasie. Nie dajesz oddychać. Chcę uczciwego targu. Uczciwy targ. Kradzionymi końmi? Chcę życzyć twoim szanownym gościom i twojej rodzinie wszystkiego najlepszego. Dziękuję państwu. Źle wróży wchodzić w nowy rok ze starymi długami. Chodźmy. Przepraszam. Poczekaj tu. Co, podobam ci się? Nie bardzo. Po resztę przyjedziesz przed Wielkanocą. Dobrze. Nie gniewaj się, zostawiam ci besarabskie rumaki. Nie ma na nie ceny. Wszystkiego najlepszego.
мочура, беж пошмани, коженько, ми се погава. Złaście. Hej! Hej! Ty, ty! Ciup, ciup. Hej! Zobacz, w lewo. Okrążyć ich. Nie strzelać. Żywych brać. Tylko żywych. Zakręcaj. Zakręcaj. Oddaj konie. Oddaj je do diabła, albo nas złapią. Wszystkich złapią. No podejdź. Podejdź bliżej. Bierz mnie, no. Zawiśniemy na wysokich dębowych gałęziach. Zostaw konie, Zubar. Zostaw, przedrzemy się do cisy. Zawróć i zakręcaj. Pożałujcie choć koni, hołoto cygańska. Wróble wydziobią oczęta mefiołkowe. Będziesz wisiał. Chyba ty. Za nogi powiesimy, bydlaku. Sam zawiśniesz. Będziemy uciekać. Dogonić. Utłukli kędzierzawego.
Kim jesteś? Mnie? Nazywam się... Zawód? Zobar. Zobar. A to... Co? Co to? Powiernij. Odwróć się. Luna pyl. Pył księżycowy. W dzieciństwie omal nie umarłem. Diabeł chroni, kule omijają. Widzę. Opuść lewą rękę. Zmęczenie pójdzie do ziemi. Skąd jesteś? Jedziemy z Galicji. W nocy przeszliśmy Karpaty. Śnieg tam wielki, a tu nad Cisą lato w rozkwicie. Wszystko przejdzie. Ej. Gdzie ty? Gdzie jesteś? Gdzie ty? Siajori! Gdzie ty? Чего надо хыть? Забаром, Марья, я забаром. Забаром, Галя Георгиевна. Кайса нас тут. По свету ходишь. Ходишь по свете, у нас запомнялась? Я вчера до забаром. Obudź się, Rosalinko, głuptasie. Zobar przyszedł. Przyniósł prezenty. Lojku. Sary. Jądre patria. Sary. Jądre jedane płyn. Скажи. Powiedz. Jestem teraz ładna? Piękniejsza niż godzina śmierci. A nasza mama? Nasza mama była piękna? Była tak piękna, że kobiety przeganiały ją ze wsi. Jak uvidzieć ją? Jak ją tylko zobaczyły, to robiły znak krzyża. Nie było piękniejszej w cygańskim rodzie. To znaczy, że ja jestem piękna. Skąd wiesz? Wszyscy tak mówią. Rosalina, wykapana matka. Znajdę mistrza. Patrząc na ciebie, namaluję portret matki. Taki malutki. Dobry dzień, tato. Dzień dobry, ojcze. Ludzie mówią, żeś się stał bardzo uczony. Jesteś piśmienny po rosyjsku i po niemiecku. Po polsku i rumuńsku też umiesz? Znaję, ojcze. Umiem, ojcze. Co prawda, to prawda.
Ja umiem tylko czytać z twarzy. Jak myślisz, to łatwiejsze? Chyba nie, ojcze. I korzyści z twojego czytania dużo więcej. Na twojej twarzy widzę ślad śmierci. Zetrzyj go. Gdybym tylko mógł. Ile koni pod tobą zabili? Trzy. Ja już po drugim to rzuciłem. Ty też rzuć. Nie mogę, ojcze. Nie mogę. Juliszko, jak ci się udaje nie uronić ni kropli? Słucham. Nawet twojego konia rozpoznaję po stuku kopyt. Twoje zdrowie. Nie gniewajcie się, przyjaciele. Ja z całego serca i z niskim pokłonem przed wami. Sypiesz pieniędzmi przeklętymi. W oczach masz ciągle nienasycenie. Arolandzie, odwróć się, mój miły, podejdź do ściany. Zagraj kołysankę. Juliszce, opada już mgła na rzęsy. Nie masz sumienia, łojko. Wiedz, że to, co słodkie, jest i bezwstydne. Tam twoja trawa, zobaczę, a ty przyjeżdżasz raz do roku, skosisz i odjeżdżasz. Co z tobą? Cały płoniesz. Jesteś chory? Nie. Przyniosę ci świeżej wody. Ramadan,
40 бросишь, хозяин, показывай. Zegareczki szwajcarskie, panie cyganie, kupisz, nie pożałujesz. Dzwonek jak malina. Co, jeszcze się nie napatrzyłaś? Zegareczki szwajcarskie. Wszystko dla pani, madam. A może dla kawalera? Часики швейцарские, часики швейцарские. Баранки, баранки, купите баранки. Убери свои морда, чтобы мое сено жрет. А куда ты пошел? И меня. И мне. И меня тоже. И мне też. Ай, шукар. Ай, красиво. Ależ pięknie. Вот я все могу. Wszystko umiem, ale tego nie umiem. Kiedy oddasz dług? Spokojnie, odwdzięczę się. Dawaj brylant. Daj złociutka, daj ślicznotko. Powróżę, całą prawdę powiem. Jaki król dla ciebie najlepszy? Dobry konik, arabski rumak. Widzę. Pamiętasz, w ubiegłym roku w Miszkolcu kupiłem od ciebie konia. Ode mnie? Stój. Atramentem klacz smarujesz, łajdaku. Masz. Cały rok cię szukałem, psie. No, chodź tu. No chodź. Zabiję. Romowie, po co zabijać jeden drugiego? I tak nas mało na tym Bożym świecie. Po co? Spokojnie, obywatele, spokojnie. Ściągaj kożuch. Nie mogę, będzie mi zimno. Proszę uratować nasze miasto przed tym diabelstwem. Panowie, uratujcie nas. Proszę nam pozwolić, panie żandarmie, my go zaraz... Proszę bez samosądów, wszystko musi być zgodnie z prawem. Panowie, on też jest człowiekiem, mało co nie kupił u mnie zegarka. No to moja zguba. Ściągnąłbym mu spodnie i wychłostał. Zgadzasz się, moja droga? Oczywiście, zgadzam się, mój drogi. Nie pożałuję jeszcze jednego srebrnego talara. Niech pan go puści, panie żandarmie. Proszę nie namawiać. Zorientujemy się w sprawie. Tego też powinno się wychłostać. Oni wszyscy z jednej mąki. Kto chce mnie popieścić rózgami? Pan? Wasza wysokość, kur kraść nie wolno, gęsi nie wolno, nawet obważanków nie wolno. Jakże mamy żyć na Bożym świecie? Zabieraj się, żeby śladu po tobie nie było. Nie będzie, ukłony, na wieki nie zapomnę. Ty czyj? My galicyjscy, pierwszy dzień tutaj. Dziękuję, kochaniutki. Nie kradnij więcej kur i gęsi. A co kraść? Dziewczyny i konie kradnij. Jak nie umiesz, naucz się rzemiosła, hańbisz nasz ród.
Gęba za brzydka do szlachetnych spraw. Jak masz na imię? Bucza. Kto jest waszym baronem? Stary Nur. Ciągle Nur? Nijak nie może umrzeć. Słuchaj, Barro, a ty kim jesteś? Zobar, zapamiętasz? Łojko Zobar? Żyj, póki ziemia nie ostygnie, sokoliku mój jasny. Własnym oczom nie wierzę, że to sam Zobar przede mną stoi. Skąd się wziąłeś? Skąd? Barro, przyjdź do nas w gości, ucieszysz nasze dusze. Tu niedaleko, na brzegu Cisy, rozbiliśmy tabor. Cyganie u nas dziarscy, spodobają ci się? Tylko jeden ja, jak ta pokraka. To z duszy i z serca. Słuchaj, Barro. A nasze dziewczyny? Jak z obrazka. Ikony chodzicie. Andale, dan druga zna. Mam pirani szukanane, ludzie pabaj pesinawa. Hop, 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 je pas tuke, je pas manke. Hop, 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 ta la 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 la. Hop, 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 je pas tuke, je pas manke. Hop, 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 a drover dan druko znane. Mam pirani szukanane, ludzie pabaj pesinawa. Hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manje, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manje, hop, hop, hop. Ando veri tam tuko znane. Ma pirani šuganane. Ljudi pa baj prečinava, hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manje, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manje, hop, hop, hop. Ando verda, andru ko zname. Ma pirani šuganane. Ljudi pa baj prečinava, hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manje, hop, hop, hop. Daj, da, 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 hop, hop, hop. Je paš tuke, je paš manje. Zdrogi! Zdrogi diabelskie dziadówki. Węk tut tele. Powiernika. Zawróć. Tak вот вы какая. Więc taka pani jest. Dzień dobry, ba. Dzień dobry, panienko. I co u was? Ma pan rozumną twarz, a pański woźnica to głupiec. Прости, wybacz woźnicy i mnie wybacz. Вот тебе моя рука. Oto moja ręka. Jeśli chcesz, powróż. Jeśli хочешь. Jeśli chcesz, powiem twoje imię. Назови. Powiedz. Ай, барин, всё вижу. Wszystko widzę, panie. Anton, twoje imię? Twoje imię to Anton. Żyć będziesz długo. Będziesz żył długo, ale nie obraź się. Twoje życie będzie gorzkie, bo żar pragnień będzie cię palił, a ty jesteś z wosku. Ty barin z woska. A dobro. Niczego dobrego mi nie powiesz? Ty skażę kucieru. Powiedz woźnicy, żeby ci bat podał. Sama cię powiozę. Mówiłam, panie. Dużo w tobie wosku. Apolador, podaj knut. Podaj bat. Jeździ w traktierze. Czekaj na mnie w karczmie. Tak jest. Zapraszam, drogie panie. Wsiadajcie. No! Jedziemy.
Да ты приходи жить. Przyjdź mieszkać w moim majątku, niczego ci nie odmówię. Służyć młodemu panu? A idź ty, panie. Szybciej. Dzień dobry, wielmożny panie. My właśnie otrzymaliśmy z Paryża najnowsze zadziwiające kreacje, ostatni krzyk mody. Proszę popatrzeć, wielmożny panie. Proszę was, przechodzicie, wasz święty. Nane, co hanane gad, majke nam agayo dad, sirbit ya babalorom, majke nam agayo dom, dai da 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 da. Popatrzcie, bracia Romowie, mój złoty gość przybył. Gdy widzimy ciebie, zobaczę, każda chwila jest jak święto. Twe oczy jak świetliste studnie. Nasz tabor stał się silniejszy, wrócił Czudra. Wrócił stary żołnierz Danilo. Blizny na ciele mówią o jego wojennym męstwie. Przyprowadził ze sobą swoją córkę Radę. I niebo nad naszym taborem stało się jaśniejsze. Powiedz nam, Zobarze, słowa z głębi duszy. Odejdziesz, ale twoje słowa zostaną z nami. Thank you.
Zostaw ją, Baro. Zgubi cię ona i nikt cię nie da rady wyciągnąć z biedy, nawet ja. Zostaw ją, Baro, to wiedźma. Nie pamiętasz mnie? Nie. To byłaś ty, miałaś cztery warkoczyki. Nie. Liczyłaś mnie księżycowym zielem. Ja! Ruszaj. Jestem twardy, Rado. Jak ta góra. Dobrze? Co dobrze? Dobrze mówisz, kiepsko kłamiesz. No i klacz u ciebie. Cóż ty masz za klacz? Przyprowadzę ci białą klaczkę, gorącą i nieujarzmioną jak ty. Zgubię ja ciebie, czarnowłosy, zgubię. No! Klaczkę biorę dla siebie, reszta dla was. Przepadłeś, Barro. Omotała cię złociutka. Wy narzeczone. Wy niewiastyszki. Gdzie jest Łojko Zobar? I tak go złapiemy i powiesimy. To będzie jutro. A dziś każdy z was może na nim zarobić. Słyszycie, cyganie? 100 złotych za żywego, 50 za martwego.
Nie ruszaj jego wysokości cesarza Francji Józefa II. Panie naczelniku, kochaniutki, nie ruszaj. Gdzie Łojko Zobar? Wy też nie wiecie, gdzie Zobar? Bo zastrzelimy wszystkie wasze niedźwiedzie i konie. Gdzie Łojko Zobar? Słyszycie, cyganie? Nie ruszaj kół. Spali się razem ze swoimi kołami. Powiedziałem, nie ruszaj kół. Poczekaj, jak cię strzelę w pysk. Nie ruszaj cesarza Francji Józefa II. Panie generale, jestem do pańskich usług. Z czego się śmiejesz, głupia? Nie jestem głupia, jestem siostrą Zobara. To wy jesteście głupi, skoro go szukacie w skrzyniach. Jestem Rosalina, jeszcze mnie popamiętasz. Rosalina, gdzie jest twój brat? Ja też, panie żandarmie, będę kradła konie. Złapiemy i powiesimy. To niemożliwe. Dlaczego? Razem z bratem piliśmy księżycową rosę. Kule się nas nie mają. Ziemia nie wydaje, las ukrywa, noc ratuje. Panie wachmistrzu, znalazłem Napoleona. Przygotować się do strzału. Nie strzelajcie, panowie żandarmi, proszę. Nie strzelajcie. Oddam wam syna. Oddam Łojko Zobara. Po co się męczyliśmy? Spóźniliśmy się. Odeszli. Wariaci czy co? Nie, bracie, to artyści. Dowiedziałem się, że już dwa dni jak tabor odszedł. Mówią, że skierowali się do Przełęczy. Pewnie chcą się dostać do Galicji. Dobrze. Na próżno jedziesz. Pojedziecie do Balinta. Pieniądze, które jest winien za besarabskie rumaki, są wasze. Cóż ty, bracie Zobarze, rozdajesz wszystko jak na stypie? Podzielicie się porówno z Bubulą. Wydobędę z niego pieniążki do ostatniego grosza. Niczego nie potrzebuję. Pojadę z tobą do Galicji. Dobrze? Nie, bracie Bubulo, nie. Jedź do mojego taboru i oddaj siostrze. I oddaj siostrze. Przechowaj. Weźmij. Weź. Wypijmy na pożegnanie. Cóż ty, bracie, masz zamiar umierać, czy co? Żegnaj. Nakochasz się, wrócisz. No idźcie. Już idźcie. Synku, wybacz. To pan jest Łojko Zobar? Tak.
Jest pan aresztowany. Ręce za głowę. Proszę wstać. Trzeba się rozliczyć, młodzieńcze. Beatio, opiekuj się kobyłką, wrócę po nią. Dobrze. Oddaj sukienkę panience i pokłoń się nisko. Tak jest. To dla panienki, proszę przyjąć. Wstań, kochaniutki, nie męcz się. No wstań, wstań. Danilo, oddaj mi swoją córkę, albo sprzedaj, weź co chcesz. Tylko panowie sprzedają wszystko, od świni po własne sumienie. Miernota. Czemuż ty, wysoko urodzony, bratasz się z miernotą? Wybacz, wybacz, żołnierzu, nie chciałem obrazić. Ani ciebie, ani jej. Trudno walczyć z przyzwyczajeniem. Ja z pokłonem do ciebie, cygana, a ty... Gdzie twoja szlachetność, żołnierzu? Nie mam szlachetności, wasza miłość. Niczego nie mam. Mam tylko córkę Radę. To wszystko, co mam. Ach, barin, barin. Zrób, panie, przyjemność mojej duszy. Czego chcesz? A zrobisz? Zrobię. Słowo? Słowo. Niech Bucza nałoży sukienkę. Bucza, nakładaj sukienkę, nurze. Przepraszam pana. Przyjdź jutro do mojego majątku. Wszyscy przyjdźcie. Porozmawiamy. To chyba nie zaszkodzi, żołnierzu. Nazywam się Anton Silody. Bucza, odnieś panu pieniądze. Szybko. Dlaczego? Zejdź mi z oczu. Wybacz mi, panie śmiałość. Jest pan dobrym i mądrym człowiekiem. Niech pan tu nie przychodzi. Proszę sobie dać z nimi spokój. Rozmawia pan z dzikusami, sam pan widzi. Mój synu, Najwyższy kazał troszczyć się o duszę ludzi. Ale nie tu, na ziemi, następuje uleczenie grzesznej duszy. Ty, mój synu, jadłeś chleb bezprawia i piłeś wino występku. Wiesz, ojcze, jak słodkie jest to wino występku? Kim jesteś, diabłem czy upośledzonym dziecięciem? Jestem Zobar, pierwszy koniokrad na świecie, wasza świątobliwość. Nie ma mi pan niczego więcej do powiedzenia? Trzeba by do domu pożegnać się ze wszystkimi, konie pogłaskać, napluć im w pyski od złego uroku, łyk wina występku też by nie zaszkodził. Zbaw jego duszę, panie miłościwy. I ciało też. Wielebny ojcze, módl się do Boga o moje ocalenie, a przyprowadzę ci najlepszego konia na świecie. Otworzyć? Otwórz.
Привет, брат Умельник! Витай, братья Мельнику! Ja po pieniądze, panie. Oczywiście, wybacz. Jakie pieniądze? Zakonie, panie. Masz stary dług, bracie Balincie. Zapamiętaj, nie jestem dla ciebie bratem. Nie złość się na mnie. Zobar odjechał i kazał mi odebrać dług. Nie z tobą robiłem interes, nie z tobą się będę rozliczał. Coś nie jesteś zbyt serdeczny, bracie Mielniku. Zaprosiłbyś do domu, poczęstował winem. Nie czas na picie wina. Wiesz co, bracie Mielniku? Nie dasz pieniędzy, zabiorę konie. Sprzedam za cisą. Rumunom. Huculom. Może i swoich się nie doliczysz. Taki ze mnie człowiek. No cóż, zabieraj. Trudno, zabieraj. Przeliczyłeś się, panie. Oto one, moje kochane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Narzeczone moje ukochane. Taki śliczny posag. Teraz i żenić się można. Moje dobre. Pójdziemy do domu. Co wy mi, suki, robi... Ukryj. Nocą wrzucisz do cisy. Nie cieszysz się z mojego przyjazdu? Dzień dobry. Dzień dobry, cyganie. Cyganie, dobremu gościu. Dla dobrego gościa zawsze szacunek. Barin. Panie, okaż łaskę. Ludzie dobrzy. Zwracam się do was jak do równych sobie. Przed Bogiem i wami mam czyste sumienie. Oddajcie mi dziewczynę za żonę. Wszystkim się z wami podzielę, wszystkim. Danilo, jestem bardzo bogaty. Dlaczego milczycie, starcy? Córko, ty musisz odpowiedzieć. Mów. Serdecznie pana witam. Sam rozstrzygnij, panie. Twoje gniazdo dla gołębic i wron. Kim się stanę, jeżeli wejdę do niego? Długo myślałem, Rado, zanim zdecydowałem się przyjść tutaj po raz trzeci. Nie trzeba było przychodzić, panie. Życzę ci szczęśliwego, długiego życia. Dokąd idziesz? Na koniec świata, panie. Po co? Żeby dojść i wrócić.
Что вы за люди? Cóż z was za ludzie? Czego chcecie? Niczego, panie. Niczego prócz drogi. W drogę. W drogę. Nie złość się, panie. Czas uleczy. Bądź przeklęta. I krew twoja, i dni twoje niech będą przeklęte. Przeklęte. Wybacz mu, panie, grzechy jego. Do Bosze by się zdali, w złotych kamizelkach, jak w dawnych czasach. Widziałem egzekucję w Magdeburgu. Cóż to był za spektakl? Niezapomniany niczym koronacja. U nas ciągle brzydko i trywialnie. Prowincja, panowie. Tutaj nawet powiesić człowieka nie umieją. Donosy piszą z błędami ortograficznymi. Miejscowe ślicznotki smarują włosy gęsim smalcem. Panie burmistrzu, będziemy odczytywać wyrok? Komu i po co? Nie Kopernika będziemy wieszać, a koniokrada. Przepuśćcie mnie. Panie burmistrzu, niech się pan nad nim zmiłuje. Panie burmistrzu, proszę pana. Zabrać ją. Proszę. Nie. Niech się pan zmiłuje. Wartownicy, marsz. Przestań kichać, łobuzie. Natychmiast przestaję, panie burmistrzu. Natychmiast. Sprzedawczyki. Panie burmistrzu, przecież ja to dla pana zrobiłem, żeby pana nie drażnił swoim kichaniem. Proszę kazać mnie puścić. Wszystko sam zrobię. Sam. Dobrze. Odejdźcie. Odejdźcie. Czekam na pańskie rozkazy. Kończcie szybciej. Tak jest. No, gołąbeczku. Ruszaj. Dać mydło? Z mydłem lżej. Mydło zachowaj dla siebie. Panie burmistrzu? A to co znowu? Nie wiem. Kto go tu przyprowadził? Nie wiadomo. Ubrać. Zabrać. Tak jest. Zabrać klacz. Strzelajcie, no strzelajcie. Bubula, do mnie! Bubula do mnie. Urzędasy, piekarczyki, wegetarianie. Boże, dzięki ci. Strzeż mojej grzesznej duszy.
Бубуля. Бубуля. Яй, мера, дали мера. Ай, чи я на высоту старый. Ла, бара, бригада. Ай, ладно, воя. Я еще от намере, лама маки шаве. Кай бири те тираи. Дай бар милу ума. Яй, магму, маму, магму, лебу те шавенге. Пекай парнилу. Ай-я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 й-
Руби, чудра. Ромб, чудра. Przyprowadziłem ci białą klacz, Rado. Popatrz, zobaczę. Cały czas wychodzi to samo. Było nas czterech. I wydawało się, że mamy w rękach całą ziemię. Dwóch zabili. Eliwan jakby się zapadł pod ziemię. Teraz moja kolej. Tak.
Ты посмотри сюда. Только ту попадь. Всюду я на твоем пути. Всюду я на твоей дороге. Вот дорога. То дорога. Вот ты, крест. То ты, чарновосы. Всюду поперек твоей дороги. А в попшлях целой дороги я. Я. Нарядная трубка. Элегантская файка. Польский пан. Польский пан мне ее подаровал. Mówił, że jestem złota. Wszystkie jesteście złote. Za odrobinę złota jedna drugiej gardło przegryzie. Dwóch z waszego taboru przeniosło się do naszego. Dwóch naszych łajdaków dołączyło do waszych łajdaków. Może rzeczywiście jestem złota? A? Co? Och, i lubisz. Kochasz siebie. Kogo kochać, zobaczę? Kto mnie tak pokocha, żebym zadźwięczała jak stalowy nożyk? Nie pal. Dlaczego? Tutaj są święci, a przy świętych nie wolno. Dlaczego oni są święci? Długo się męczyli. Całe życie, rozumiesz? Ja też się męczę. Wiesz, jak się męczę? W takim razie też jestem święta. Rozpalaj ognisko, zobaczę. Będziemy się suszyć. Nie patrz tak na mnie. W głowie ci się zakręci. Nikogo nie kochałam. A ciebie kocham. I jeszcze kocham wolność, Łojko. A wolę ja lubię. A kocham ją bardziej niż ciebie. No nie żyć ciebie bez mnie, Łojko. Nie możesz żyć bez mnie, Łojko, tak jak i ja bez ciebie. Bądź
Будешь ты моей. Будешь мою душу и телом, Войко? Твои слова. Твои слова są jak в сети, Радо. Расставляешь. Заставляешь ее предо мной. И куда не иду. Где бы мне пошел, впадам в нее. А вдруг я вырву? А если нагле się вырву? Co wtedy, Радо? А ты не слеп? Не jesteś ślepy, zobaczę. Вся земля сетями. Cała ziemia poplątana sieciami. Każdy rozstawia sieci. Wszyscy zastawiają sieci. Kto iskusny, czy jedni uczciwie i sprawnie, inni ordynarnie i podle. Komu swoich sieci? Nikt nie ominie swoich sieci. Aj, sztut ciebie moje pocałunki. Czekają na ciebie moje pocałunki i pieszczoty, zobaczę. Aj, krepko budu. Będę całować gorąco. Zabudziesz. Zapomnisz o stepie, a stukot końskich kopyt nie będzie ci już miły. Jutro ukorzysz się przede mną, jak przed starszym. Padniesz do moich stóp przed całym taborem i pocałujesz moją prawą rękę. Wtedy będę twoją żoną. Później przyjdzie nasza noc. Przyjdę do ciebie naga, jak w dniu narodzin. I narodzimy się na nowo, Łojko. Подойди ко мне. Подойди до мне. Печать моей любви. Печать моей милости нех се отчисне на твоих мыслях, на твоем сердцу, на твоих пещчонцих мне ренках. Пий. Nie bój się mnie, Łojko. Nie bój się. Byłam piękniejsza od twojej rady. Gdzie? Gdzie jest rada? Odjechała twoja rada. Mój drogi, odjechała. Kiedy tylko wzeszło słońce, ruszyli w drogę. A ty почему здесь? Dlaczego tu jesteś? Oczekuję pierwszego szronu. Nazbieram ziół i wtedy do nich pojadę. Zioła przed śmiercią napełniają się trucizną. Dokąd pojechali? Muszą się dostać na przełęcz. Zatrzymają się na Bukowinie i tam zostaną. Marność. Ciągle marność. Twoje cierpienia też na marne. Naparzę ziół. Wypijesz, będziesz silniejszy i zapomnisz o radzie. Jedziesz po śmierć, zobaczę. Co ci podać? Nic. Odpocznę i pójdę. No dobrze, posiedź. Dzisiaj wszyscy przychodzą tylko posiedzieć. Przeklęty piątek.
тобой, Забар? Что с тобой? Что за грустил море? Чему ся смутишь? Иди умойся. Иди умойся. Чем море? Ай, мы сарендир. Матедир. Да проснись же. Обудь же ся. Karczmarzu, nalej cztery gąciory wina i przytrocz do siodła. Wszystko zrobię, Zabarze. Dzisiaj się zabawimy. Aj, myli mato, mato, mato. Aj, my sary. Pijcie, cyganie.
Поведи меня к ней. Запровадь мне до ней. Будешь моим дружбом. Забыл. Запомнялась? Три замка. Казалем тебе носить при себе три замки. Один к устам. Один до уст, другой до сердца, третий до твоих мыслей. Сломаны замки. Замки выломаны. Поведи меня. Запровадь мне до ней. Przyzwyczaiłeś się do poskramiania koni. Tylko trafiały ci się same potulne. Точно. Tak było. Все так. Послушай, Данила. Posłuchaj, Danilo. Dla gorącego konia stalowe wędzidła. Daj mi córkę za żonę. Weźmij za bar. Weź, jeśli potrafisz. Чему быть, того не миновать. Co ma być, będzie. Ибо нет такого коня. Nie ma bowiem takiego konia, na którym od samego siebie można uciec. Беру тебя в жены, Радо. Biorę cię, Rado, za żonę. Перед своей честью. Przed swoim honorem, przed twoim ojcem, przed naszymi braćmi i siostrami. Надел узду. Założył uzdę. Założył, co za zuch. Głupi jesteś. Czemu głupi? Zobaczymy, kto komu założył. Posłuchaj. Mojej woli się nie sprzeciwiaj. Pamiętaj, jestem człowiekiem wolnym i nadal będę żył tak, jak chcę. Romale, dykajcie sobie mórz, baro! Чем же это все? Да что здесь вообще? А лучше переячь. В седле-то ты лучше. В седле трымашь себя лепей, Забаже. Odzwyczaiłeś się od grzesznej ziemi? Dlaczego to robisz? To mój najlepszy przyjaciel. Proszę, pomóżcie mi. Uciekaj stąd. Zaglądnąłem tej nocy, bracia cyganie, w moje serce. I zrozumiałem, że nie ma tam miejsca dla dawnego, wolnego życia. Rada tam mieszka. Tylko ona. Zdecydowałem się, moi bracia, upaść jej do stóp tak, jak kazała, żeby wszyscy widzieli, że jej uroda poskromiła Zobara, który bawił się dotąd z dziewczętami jak sokół z kaczkami. Nie odchodź, Ciudro. Popatrz, jak będzie Zobar padał do stóp waszej radzie. Twoja mowa długa? To nic. Nie торопись. Nie spiesz się. Tak, вот какие... tak to wygląda, bracia. Bratia. Ruku. Daj rękę. Ruku. Nie, Zobar. Nie, Zobarze. Upadnij do moich stóp i ucałuj moją prawą rękę, jak było w umowie. Daj rękę. Nie. Zabar! Ej! Mamo. Wiedziałam. Danila! Danila! Nie chciałem. Thank you.
Wersja polska na zlecenie telewizji nowej generacji M Studio Armfilm. Tekst Małgorzata i Przemysław Niżnikowie. Czytał Maciek Szklasz.